Amangondi seketa ine Amangondi giligisha Chemandota Father, sisi zinandijani pa mimi? Ndio what? Iyo sio na kule borosa WhatsApp. Meza 10,000. Tulibira. Tilibira mwandisi wako. Ndikuziwa. Futo ndikusandisi wako. Ine ndi mando otatu. Ndikupa 10,000 iwe 10,000 wezo ja 10,000. Tibasi. Vete. Tibasi. Ndilikeni ngoma. Tibasi. Deka nini ngota? Malizisa. Malizisa. Ya banga jangu zimeze. Zanje sawa ndi ndalama yokuti mpaka mundu mumuyangulire basi ngati basafe iyi. Tamanga zingokoza pamenepo. Ndikupasani ndalama. Nangapa, shono ngekalisha. Salibi. Nadi gani kubase ndalama aso. Minyama kuyambayo. Minyama kuyambayo. Tinanyamuka bwinobwino kupita kwa ezibiso kukakwenya nkhonkhole chifukwa pana tenga ndawi azana ndipaza ndalama zanga. Takulandira mula. Iyayi vano sisamula sisatakulandirani ndizitaliyo limene iwe mume panga ndi amunako sholinga shona kuti apa musite nasho kapa shokapa ine ndikufuna ndalama sanga. Mukanakhala basi Ayi ine zindidabwera kusakala basi lero pano basi tishoka paka ndalama sanga ndipase ndalama ine ndikufuna nditume mukuti ndanzala mimi mukola alira choncho. iyayi pathalama palibe usako munthu anatenga ndalama ya ine kalekale akundisunsa potenga khokhole ndi anthu amafuna kumakalanga tabwino koma kuti abwese ndene pano basi tikushoka Iwe. bosa yangula chishibwibwi cha bosa ndikufuna ndalama sanga. Kodini. Wacha ngari pano simu. Maungu sima mbaja pano futa zambi makambuja pano mangu. Ayi iwe ndipo kupemba nisakuja makanda bwera pano kusachesa iwe mumanena kuti ijani ndende kakane fudu Kodini nati ndama sindikupasani. nanga apa kupita ichati mawiki zangati Ndi overview ndikazwanga bwa. iya ndaka ndikubera pano pakumandi usaiwe kulibe kumandi usaiwe kulibe ndene ndirato Samapezeka. inezo ndi munthu ndimafika potopa ndikuona ngati mukupanga ndi stallion Nditolana naye kudana naye lo. ndiwe mukuona ngati kuti iwe ndikadane ndiwe kuti basi ndizamaje futali palifuta Ndamboti zingati mina kula ndwe. vivite zausande ndalama sambiri kwambiri Ndifire 1000 ndalama. ndalama sambiri Pepe ndishendele pepe. Chikondi. 40,000. vote iyi 40 minutes. Eh. Waiona hii. Ndi $1. Hii ndi 10,000. mota pa vivite Tatana pene buku. mundizama Sasa niso mabazi pepe pa muzipano. palibe futo bora nimandipasa ndalama sangaso Kujaso pano kwathela pompa. palibe futo ine kuna kozindisabwera Udaniso wayamba. musasandiyangule Mukundiyamba sobebe. mukuti Basi dishinda ndeko. musasandiyangule Kasipitani. mandiyangula betu ndiwe Kasipitani. iwe ndilusa Nisinza gushe nisinza wene gushe. musandiyangule Nyamukani. mandiyangula ndiwe sana Basi sinakula. iwe ndilusa mula basi tutona ne mukale ndisogula Osa mwanka darling. Darling osanka. bora mandipasa ndalama sangaso ndiswakala Atandipatsa ndalama sanga sija chifukwa shokuti nchala inandiphola ndinasela pa misimbe kuti ndigule misimbe. Akasi. Uma 5 ilu. Uma filanzi 5 1,000. iwe kaso wako na mukufuna misimbe machiwe Mungu wandipeza vanzimbe ndikugula nzimbe. Ndikaoneka palunda kapa. aina ngati kudaba kuti mukufuna konjesera chuga icho amene mukuonekera kuoneka ngati chuga ali mukali Inu mwati ukubwa? Uma filanzi 5 iwe jusi kaya mukufuna mutenge simbe uti uwo mukufuna ingati ayi iwe mene mulili mutengani tatu ndikulipirani mwandisangalaza ndipoti kudaba kuti iwe chimene mukutengera uchuka misimbe cho chipa pene mukuoneka kuti iwe muli ndi uchuka kali itatu ndilipira mwakulu misimbe itatu kulowela Alivira. ndaonani Basi siku mwe. Okay. palifoto hapa shaipa kondishani Madaya. Kazi ndo kupita ndi mizimbe tu. ayiwe muzakale ndipuma ndilipira mukuti mwandisiwa Sindikuziwani. futo ndikuzandisiwako ine ndi mando otatu mukutifa mundu wakulu apa ndiye kuti ine nditenga iwiri mukutifa Okay. koma mundu wakulu mwandipasa chidwi Okay. chidwi changa chikubwera ponena kuti ubisimezi ndi wati And business ini. zonawa
ndikachibwezi chabe awa. Ndi chibwezi bisimezi ya simbe. Paka chibwezi. Amapa kuzandiona ka. Mokuti apa abwera kuli chopu, akusa kutandisa pali chopu pano. Apa akamashoka kwa kwanza kupita kuli chopu la uje. Zopano ngati bisimezi ya simbe mukupanga chibwezi. Muli ndi bisimezi ya ikulu. Mulungu ndo akamadaliza munthu amaona. Moyo wanu wokonda maziketi akusiwa. Kuti shochi. Mukali pa misimbe pomwe. Munthu wakulu. Amwene basi zipirana amwene. Zikuti sikale ngati muma ndi usaku. Ndikuti zipirani. Zikuti ndikupita kale. Zikuza ndibwanza chibwezi chathu. Koma bena ngaiwe munthu mukugulisa misimbe. Mukakaleso kumati basi zipirana uko. Komanso ndikachuduleni akumankhani. Ndisimapita kafisa kuti wankazi wamukubuziwa. So kuti yase na mene. Muta kujera amene. Munthu wako mukudiyanga. Mukudiyanga. Mukuyanga customer. Mukuyanga customer. Ndipo ndikuyenda ndimadya unsimbe uja kumamfezerera juga. Ozasiwa kunena kuti mistake ichitika kumeneko. Thalama sija ndinasitaya limosi ndimaliko kwa nsimbe. Ndimene sinalili pasi pamwe. Ngani yendi kufezezana. Akulu apa ndiyakita wafa. Ndikhupa kuti video iyi yakusangalasani. Osaka kupanga like, share, komanso subscribe. Chifukwa imeneyo ndi support imene mukutipatsa. Koma nkhani yofunikira ndiyo kuti kodi furniture yanu mwagula kuti. Tikunena atu kuti tili ndi right furnitures imene tikupanga mipando ya mtundu wina uliwonse. Ngati mwe ndi design ya mpando umene mufuna kupangitsa, titumizireni tikupaseni quotation tikambirani. Tikunena atu kuti ku right furnitures tikulola lay-by. Mutha kumalipira pang'ono mpaka pamene muzamalizire drama ndikutenga mpando. Ndipo ndikunena kuti right furnitures iyo ndiya ineyo osati kuti ndiya munthu wina. So mukamayimba manamba zamene takupasani musiwa mukuyankhula ndi ine kuthandiza kuti mukudziwa kale kuti ine German Squad sindingakupangeni chipongwe ndikupasani katundu wabwino. Tionananso wiki yamawa. I love you too much.